A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat meneruskan lagi kajian ataupun tadabbur, siri tadabbur ayat-ayat perumpamaan dalam kitab tafsir ayat-ayat perumpamaan At-Tibyan Amsalil Quran. Buku ni adalah buku terjemahan. Jadi ditulis oleh Syekh Muhammad bin Shalih Asy-Syawadifi. Jadi kita sampai kepada ayat perumpamaan yang ke-17 pada hari ini. Sama-sama kita lihat apakah Allah nak tunjuk ataupun nak berikan menerangkan pada kita perumpamaan yang ke-17 daripada Al-Quran, daripada kitab ini. Ayatnya ialah surah Ar-Ra'd ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Ar-Ra'd ayat 14. Lahu da'watul haqq walladzina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi syai'in illa kabasiti kaffaihi ilal ma' la yastajibuna lahum bi syai'in illa kabasiti kaffaihi ilal ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibaligh wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal. Maksudnya hanya bagi Allah lah hak mengabulkan doa yang benar, dan berhala-berhala yang mereka sembah selain Allah tidak dapat memperkenankan sesuatu pun bagi mereka, melainkan seperti orang yang membukakan kedua telapak tangannya ke dalam air supaya sampai air ke mulutnya, padahal air itu tidak dapat sampai ke mulutnya, dan doa atau ibadah orang-orang kafir itu hanyalah sia-sia belaka. Ini adalah maksud surah Ar-Ra'd ayat 14. Lahu da'watul haqq. Maksudnya ialah hanya bagi Allah doa yang benar. Maksudnya ialah kalimah tauhid. Doa yang benar itu adalah kalimah tauhid. Maknanya doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita akan lihat apakah maksud daripada apa perumpamaan yang Allah nak tunjukkan dalam surah Ar-Ra'd ayat 14 ini. Iaitu pertama sekali kita lihat ialah penjelasan tentang lafaz lahu da'watul haqq. Hanya bagi Allah lah hak mengabulkan doa. Hanya bagi Allah lah hak mengabulkan doa yang benar. Maksudnya ditafsirkan oleh ulama tafsir. Yang pertama Ibnu Abbas mengatakan sesungguhnya doa yang benar ialah ucapan yang tidak ada Tuhan selain Allah. Jadi kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dikata lahu da'watul haqq itu maknanya ialah iaitu doa yang benar tu ialah ucapan tidak ada Tuhan melainkan Allah. Mana doa yang berasaskan kepada keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua maksudnya iaitu berdoa kepadanya adalah doa yang benar. Hanya berdoa kepada Allah
memohon pada Allah itulah doa yang benar. Yang ketiga, doa yang benar itu ialah doa yang ikhlas. Ikhlas dalam berdoa. Dan ini disebut oleh ulama yang mutaakhir. Dia kata doa lahu da'watul haq itu ialah doa yang ikhlas semata-mata kepada Allah, bukan kepada yang selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah. Jadi sekarang kita akan lihat pula perumpamaan ni ada 3 pentafsiran, tiga versi daripada perumpamaan yang Allah beri dalam ayat surah Ar-Ra'd 2 ayat 14 ini. Ada 3 makna, 3 pentafsiran. Yang pertama iaitu sesungguhnya orang yang menyeru Tuhan selain Allah adalah seperti orang yang sedang kehausan yang meminta air untuk disampai ke mulutnya dari jarak jauh. Ia menjangkau tetapi tidak sanggup menggunakan lidahnya, lalu dia memberi isyarat dengan tangan, tetapi selamanya air tidak akan bisa sampai kerana air tidak boleh memenuhi seruannya dan air juga tidak sampai kepadanya. Ini adalah pendapat Mujahid. Jadi pendapat Mujahid mengatakan makna ataupun perumpamaan yang Allah sebutkan dalam surah Ar-Ra'd 2 ayat 14 ini adalah iaitu orang-orang yang menyeru atau yang berdoa kepada selain daripada Allah, yang tidak beriman pada Allah dan berdoa kepada selain pada Allah, pada kubur ke, kepada pokok ke, kepada jin ke atau sebagainya, ataupun kepada berhala. Allah berikan perumpamaan, bandingan atau kata diberikan perumpamaan seperti orang yang menyeru atau berdoa pada selain dari Allah ni, pada Tuhan-Tuhan lain dari Allah, samalah seperti orang yang haus dalam keadaan amat dahaga. Dia meminta air supaya sampai ke mulutnya, tetapi dia minta tu dari jarak jauh. Hanya dia minta dari jarak jauh dan tidak menggunakan, hanya memberi isyarat saja. Dia orang pun tak faham. Lalu isyarat dengan tangan saja. Kan orang tak faham. Jadi airnya tak akan sampai. Dan hausnya tak akan hilang. Begitulah perumpamaan yang Allah beri, di mana orang yang berdoa kepada selain daripada Allah, ia ibarat orang yang kehausan, yang minta air tetapi hanya sebagai sebagai beri isyarat, tetapi air itu tak sampai. Jadi dahaga pun tak akan hilang. Jadi yang berdoa kepada selain Allah, doanya tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, sungguhnya ia adalah seperti orang kehausan dalam khayalan. Ia melihat ada air, lalu buka sepasang telapak tangan supaya air itu bisa sampai ke mulutnya. Tentu saja air tidak akan sampai kerana dugaannya bohong dan sangkaannya salah. Ini pendapat Ibnu Abbas. Pendapat Ibnu Abbas mengatakan orang yang berdoa kepada selain daripada Allah ini macam orang yang sedang menadah. Dia lihat air dalam khayalan dia, tak bukan air sebenar. Lalu dia buka tapak tangan nak tadah air itu, tetapi air tak akan sampai ke mulutnya. Sedangkan dia dalam dahaga, maka dahaga itu tak akan hilang dan tak dapat pun air. Begitulah Allah buat perumpamaan orang yang berdoa kepada selain daripada Allah, maka dia tak dapat sampai kepada hajat dia. Tak sampai hajat. Jadi sebab dia minta kepada bukan yang maha berkuasa. Yang ketiga, sesungguhnya ia seperti orang yang membuka sepasang telapak tangannya kepada air supaya ia bisa menggenggam, tetapi tidak ada sedikit pun dari air itu yang berhasil digenggamnya. Yang ketiga ni pula diberikan pentafsiran ayat surah Ar-Ra'd 2 ayat 14 ni dengan diberikan perumpamaan orang yang memohon kepada selain daripada Allah, pada bahala atau makhluk yang lain ni, samalah orang yang membuka sepasang tapak tangan dia ni, sepasang tapak tangan untuk genggam air, tetapi tak ada sedikit pun air tu yang berhasil digenggamnya.
maka tak ada apa-apa faedah, tak boleh menghilangkan dahaga. Begitulah perumpamaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang yang memohon kepada selain pada Allah, kepada berhala atau sebagainya, kepada manusia atau kepada apa saja yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada manfaatnya dan tak akan sampai hajatnya. Dan permintaan itu hanyalah sia-sia sahaja. Baiklah, kita tengok pula itu pentafsiran dia. Makna perumpamaan ini. Hanya bagi Allah yang berhak memenuhi doa yang dipanjat oleh makhluknya. Jadi doa yang dipohon oleh makhluk itu adalah hak Allah. Yang boleh memenuhinya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah doa yang benar. Sebab itu kita sebagai Muslim yang beriman kepada Allah, kepada kalimah tauhid rububiyah dan uluhiyah ini, hendaklah berdoa kepada Allah, bukan kepada manusia. Di mana Allah lah yang memenuhi hajat kita, Allah lah Rabb kita, Allah lah Tuhan kita yang maha berkuasa. Tetapi yang dimaksudkan doa benar ialah mengesakan Allah, bersaksi bahawa tidak ada Tuhan selain Allah. Tuhan yang diseru maknanya orang mukmin ini atau orang Islam ini dia berdoa hanya kepada Allah dan dia beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala, mengakui keesaan Allah dan rububiyah Allah. Ya, qadirnya Allah, kan, Allah yang maha berkuasa. Sedangkan Tuhan-Tuhan yang diseru oleh orang-orang musyrik adalah Rabb dan Tuhan selain Allah. Ya, selain daripada Allah, ya, pokok ke apa atau sebagainya, berhala atau sebagainya, atau perantaraan yang digunakan tu adalah hanyalah disebutkan di sini tidak ada kuasa sedikit pun untuk memenuhi apa yang mereka inginkan. Satu, tak ada kuasa nak memenuhi apa yang dia inginkan, untuk memberi manfaat atau menolak mudarat, melainkan seperti orang membuka kedua telapak tangan ke dalam air. Jadi orang yang memohon kepada selain pada Allah ini seru seperti orang-orang musyrik ini, orang-orang kafir ini. Pertama sekali Allah, berhala mereka, Tuhan mereka ni tidak ada kuasa sedikit pun untuk memenuhi doa mereka, permintaan mereka. Dan yang kedua, dia tak boleh beri mudarat atau tak boleh beri manfaat, tak boleh beri kebaikan dan kejahatan. Ya, tidak ada apa-apa yang dia boleh. Bahkan kalau kita lihat, kalau lalat duduk di kepala mereka pun mereka tak boleh nak kalau berhala tu dia tak boleh nak halau lalat itu. Maknanya tak ada kuasa apa-apa. Doa yang diseru oleh seseorang pada Tuhan makhluk ini tidak berguna untuk beri manfaat atau menolak mudarat, melainkan seperti orang yang membuka kedua tapak tangan kepada air. Buka kedua tapak tangan untuk ambil air, kan? Ya. Ataupun dalam khayalan saja nak air, tapi air itu tak ada. Jadi tak akan beri manfaat, tu tak akan menghilangkan haus. Ya. Sekadar membuka kedua tangannya kepada air tanpa mengangkatnya dalam sebuah bejana. Jadi kalau kita nak guna air itu, kita tak boleh ambil dengan tangan. Kena ada bekas baldi ataupun tong ke apa, kan, baru air itu ada. Kalau dengan tangan saja tidak mencukupi, ataupun jauh jaraknya dengan air itu. Ia hanya mengangkat dengan seruannya kepada air dan hanya memberi isyarat untuk bisa digenggam. Jadi dia tak ambil air itu, dia hanya buat isyarat saja atau dalam khayalan, maka sesungguhnya dia tidak dapat faedah air itu. Begitulah doa kepada selain daripada Allah, dia tak akan mendapat apa-apa manfaat. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengatakan, seperti orang yang membuka kedua tapak tangan ke dalam air adalah seperti orang haus yang menjulurkan tangannya ke perigi untuk mengangkat air, tetapi air tidak sampai kepadanya. Jadi perigi itu dalam, dia hanya hulur tangan tanpa guna timba.
kan, timba. Jadi sudah tentu dia tak akan dapatkan air. Itu digambarkan oleh Saidina Ali radhiyallahu anhu. Ya, tetapi air tak akan sampai. Begitulah orang yang berdoa kepada selain pada Allah tak dapat memberi mudarat, tak dapat mengabulkan doa dan tak dapat memberi apa-apa faedah. Ibnu Abbas mengatakan bahawa perumpamaan orang-orang yang menyembah berhala bukan menyembah Allah atau menyembah patung ataupun makhluk yang lain adalah seperti perumpamaan seorang yang sangat kehausan hingga hampir meninggal dunia, sementara pada sepasang telapak tangannya ada air yang tidak bisa sampai ke mulutnya. Ya, bismillah. Jadi ini Ibnu Abbas pula mengatakan perumpamaan orang yang sembah berhala atau makhluk yang lain ni selain Allah bukan menyembah Allah, beriman pada Allah dan berdoa pada Allah, bukan beribadah pada Allah, seperti perumpamaan orang tu sangat haus hingga nak meninggal dunia, tapi sementara pada sepasang telapak tangannya ada air tapi tak boleh nak sampai ke mulut. Pegang saja tapi tak boleh sampai ke mulut dalam katakan dalam telapak tangan tu. Jadi dia tak angkat begini. Ya, tak sampai ke mulut, maka sudah tentulah dia tak dapat menghilangkan dahaga. Maksudnya di sini Tuhan-Tuhan itu tidak boleh mengabulkan seruannya dan juga tidak boleh memberi manfaat kepada orang-orang yang menyembahnya. Bahkan sekalipun kedua tapak tangan orang itu sudah akan masukkan air ke mulutnya, tetapi selamanya air tidak masuk ke mulutnya. Dia cuba nak masuk tapi air itu tak boleh masuk ke mulutnya. Ya. Sekalipun kedua tapak tangan orang itu sudah akan memasukkan air ke mulutnya, tapi tak sampai juga air itu, tetapi selamanya air itu tak masuk ke mulutnya. Ya, kerana halangan dia syirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kesimpulan daripada huraian ayat perumpamaan yang ke-17 ini dalam surah Ar-Ra'd ayat 14, di antara pengajaran yang kita boleh ambil ialah doa yang benar hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kalau kita nak berdoa yang sebenar, hendaklah berdoa kepada Allah semata-mata sebagai Tuhan yang disembah. Tak ada Tuhan yang lain selain Allah. Dialah Rabb, ya, dan ilah manusia. Yang kedua, doa orang-orang musyrik, orang-orang kafir adalah terhalang. Begitu pula dengan ibadah mereka juga terhalang. Sebagaimana air tadi terhalang nak masuk ke mulut, Allah buat perumpamaan. Begitulah juga doa orang kafir. Sembahan ibadah orang kafir yang menyembah Tuhan mereka itu adalah dihalang daripada tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka mensyirikkan Allah. Jadi itulah indahnya perumpamaan yang Allah tunjukkan kepada golongan kafir atau musyrikin yang tidak beriman pada Allah, yang menyembah berhala, menyembah makhluk-makhluk yang lain dan berdoa kepada berhala itu adalah tidak memberi apa-apa faedah. Dan Allah buat perumpamaan seperti orang yang nak minum air dalam kehausan dan nak meninggal, tapi air itu tak ada di tangan tapi tak sampai ke mulutnya. Tak boleh sampai ke mulut, ataupun air itu hanya dalam khayalan sahaja. Dia tak dapat nak ambilnya, benda itu tak ada, sudah tentu dia tak akan memberi manfaat dan tidak memberi mudarat. Ya, tak ada memberi menghauskan dahaga, dan juga orang yang menyembah selain daripada Allah itu tidak akan memberi apa-apa manfaat dan kemudaratan kepada si penyembah. Oleh itu, hendaklah kita sebagai Muslim hilangkanlah sifat khurafat dan syirik dalam hidup kita ni. Di mana setengah masyarakat kita lihat, walaupun orang tu orang Islam, tapi masih ada yang tidak yakin pada Allah Subhanahu Wa Taala, sanggup, ya, ada yang pergi minta kat kubur, kat busuk, kat apa lagi, kat pokok, ya, kat jin, dan sebagainya berdoa, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala menanti doa kita. Ya Allah, kita ada Allah, mohonlah pada Allah, bukan kepada makhluk-makhluk yang tidak ada kuasa langsung. Jadi itulah saja. Ya, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.